Diolch i ti, Diolch yn i ti o Dduw am gyfle i ddod i ti unwaith eto ac i ni yn gofyn i ti trigarhau wrthym ac i fendithio'n hamser a'r holl ddydd i ni'n gweddio bydd y bresenoldeb yn amlwg yma i bob yr un ohono. Fendithio ni nawr felly, ni'n gofyn i'n holl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch i ni ganu'r carol rhif 24. Rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf, am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair. 24 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrgweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Ionawr y 15fed. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn carol rhif 16. Hosanna, Hallelujah, fe anwyd brawd i ni.
Carol rhif 16. Gyda ein darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Ezekiel. Nawr ten, os dwch chi hyd i'r salmau, ac yna ewch ymlaen at Eseia, Jeremia, Galarnad Jeremia. Syth ar ôl Galarnad Jeremia, fe ddwch chi o hyd i Ezekiel, sydd yn dod cyn Daniel. Ezekiel pennod 36, cyn dechrau'n adnod 21. Hynny arbedais hwynt mwyn fenw sanctaidd, yr hwn a halogod ti Israel ymysg y cenhedloedd, yr rhai yr eithant atynt. Am hynny dywed wrth di Israel, fel hyn y dywed yr arglwydd ddiw, nid erych mwyn chwi ti Israel, yr ydw fi yn gwneithir hyn, ond mwyn fenw sanctaidd, yr hwn a halogasoch chwi ymysg y cenhedloedd lle'r eithoch. A mi a sancteiddia fe enw mawr, yr hwn a halogwyd ymysg y cenhedloedd, yr hwn a halogasoch chwi yn ei misg hwynt, fel y gwypo cenhedloedd mae fi yw'r arglwydd, medd yr arglwydd ddiw, pan sancteiddiwyf ynoch o flaen eich llygaid. Cynnes mi a'ch cymeraf chwi o fisg y cenhedloedd, ac a'ch casglaf chwi o'r holl wledydd, ac a'ch dygaf i'ch tir eich hun. Ac ydyn ellaf arnoch ddwfr glân, fel y byddwch lan, oddi wrth eich holl fryntni, ac oddi wrth eich holl eilinod y glynhaf chwi. A rhoddaf i chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd, a rhoddaf o'ch mewn chwi, a thynaf y galon gareg o'ch cnawd chwi, ac mi a roddaf i chwi galon gig. Rhoddaf hefyd fy ysbryd o'ch mewn, a gwnaf i chwi rodion fy neddfau, a chadw fy marnedigaethau a'i gwneithir. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod i alw arna ti ac i ddod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Yn diolch i ti am dy holl roddion a'r holl fendithion tuag ato. Mi ni yn diolch i ti am anfon dy fab i'r byd yma, byd a fyddai yn ei wrthod a byd sydd dal yn ei wrthod. Ond eto Dduw i fab ddod o'i wir fodd yma yn ifydd ac iddo fyw a rhodio ar y ddaear yma a dangos gymaint o drigaredd a chariad a thosturi ac iddo wneud gymaint o ryfeddodau tra ar y ddaear, iddo gyflawni'r holl ddeddf, iddo gadw dorchmynion di yn berffaith
ac fe wnaeth hyn oll ein mwyn ni. Ac yna o Dduw, iddo fynd yn ifydd i'r groes, iddo gymeryd ein cosb ni arno ei hun, ac yna iddo atgyfodi o'r bedd, a dangos ei fod yn fuddigol dros yr un drwg a thros bechod, a'i fod wedi concro'r bedd. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y bendithion yma, yn diolch i ti am yr hodd o ffydd yr wyt ti wedi rhoi i ni. Gymaint o roddion y gallu i edifarhau. O Dduw, i ni yn diolch i ti am heddwch a thydyd y hun. I ni yn diolch am fywyd tregwyddol. Yn diolch dy fod yn Dduw sydd yn ein harwain i bob cam o'r ffordd. Y byddi di yn darparu ar ein cyfer. Bob dydd y byddwn yn rhodio ar y ddaear hon. Fel dy blant yr wyt ti yn rhoi pob peth sydd yn cydweithio lles ein daioni ni. Os yn blant i ti, yna o Dduw i ni yn gwybod fod y cyfan a fydd yn dod ar ein traws yn anodd ar y degau. Ac eto o Dduw i ni yn gwybod y bydd y cyfan yn llesol i ni ac ein daioni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr holl fendithion hyn yr wyt ti yn ei roed i ni, yn ei pentyrru arno dydd ar ôl dydd. Ac y gweddio bydd ein bywydau ni yn fywydau o ddiolchgarwch ac yn fywydau o fawl i ti am dy holl roddion tuag ato. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti'n helpu ni felly i fod yr hyn dylsen ni fod. Maddau ni am ein crwydro, maddau ni am ein calon galed, maddau ni am fod yn llithro mor hwydd, mor sydyn, ac yn mynd yn ôl tuag at bethau'r byd yma. Helpa ni fod yr hyn sydd yn dwy'n clod i ti, a byddwn ni yn bobl fydd yn dangos ein bod yn blant ac yn eiddo i ti. I ni yn cyflwyno'n gwlad unwaith eto i ti, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym, i ni yn gweddio ar i ni cael gweld dyddiau unwaith eto lle byddi di yn teyrnasu'n llwyr, y bydd y bobl yn tyrru ata ti, y bydd na y rhai sydd eto ymhell o ddiwrth dy bethau di yn cael ei dwy'n ata ti trwy dy ras anorchfygol. I ni yn gweddio Dduw ar i ni cael gweld yr tyrfaoedd unwaith eto yn dod i geisio dy wyneb ac i foliannu dy enw. I ni yn credu fod hyn yn bosib. O Dduw, rwy ti wedi gwneud hyn dro ar ôl tro yn ein gwlad ni ac mewn llawer i wlad ar hyd y lled y byd yma. Ac yn gweddio Dduw ar i ni cael gweld dyddiau felly eto. Y byddi ti hyd yn oed yn dechrau yr prynhawn hwn. Y byddwn ni yn teimlo yr agosatrwydd hynny dy fod yma yn ein plith. I ni yn gofyn am dy bresenoldeb. I ni yn gweddio am y nerth sydd ei hangen arno ni. I ni'n cyffesu'n gwendid. I ni ddim yn gallu dy ddyrchafu dy enw di fel ag y dylsem. Ond os wyt ti yma gyda ni, yn ein nerth i ni, y bydd ein haddoliad yn dy blesio di. Felly o Dduw tyrd bendithion hamser, cadw ar ein drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Byddwch ni ganu Carol rhif 32, wele cawsom y Meseia cyfaill gwerthfaroca erioed. Carol rhif 32 gywn ni sefyll i'w chanu. Yn testyn o Ezekiel, penod 36 ac adnod 26. A rhoddaf i chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd a roddaf o'ch mewn chwi, a thynaf y galon garreg o'ch cnawd chwi, ac mi a roddaf i chwi galon gig. Dwi'n cofio gweld arwyddion. Os ych chi wedi bod yn y parciau thema yna ar hyd a lled y wlad, mae yna nifer o rai gwahanol. So wedi bod i ryw lawer, mae rhaid i fi ddweud, o'n i'n mwynhau mynd iddyn nhw pan yn cael y cyfle, ond dwi ddim yn un sydd yn dda iawn am giwio ac aros fy nho, ac yn wedig pan mae rhaid chi ciwio am awr a hanner am un reid. Mae y braidd yn boenus, ond unwaith i chi ar y reid, mae'n gallu fod yn tipyn bach o hwyl, ond cofio gweld arwyddion, ac yn ystod yr awr a hanner o aros, i chi'n pendroni rhywfaint, yn enwedig pan chi'n gweld arwydd fel hon. Peidiwch a mynd ar y reid hon os oes gennych broblem ar galon. Nawr te, neu cefn tost, ac i wragedd os yn disgwyl. Nawr wrth gwrs, bysa hwnna ddim yn berthnasol, felly oedd y ddoi arall yn berthnasol, ac felly yn un eistedd yn meddwl, wel, mae gen i drafferth mawr anghefn, beth dwi'n mynd i wneud? Ac yna yn meddwl y galon. Yn meddwl, wel, dwi ddim yn gwybod os gen i broblem. Doedd dim doctor wrth law i roi rhyw brawf gwaed i chi, checio'r curiad y galon, checio pwysedd gwaed, dim byd i gallu rhoi cyngor i chi. Sut dwi fod i wybod os gen i broblem calon? Doedd dim syniad gen i os gen i broblem calon. A pam maen nhw'n rhoi y neges yma i sbwylo'r awr a hanner o aros i fynd ar y reid? Achos o'n i'n dychmygu wedyn mi fysa ni'n eistedd wedi clipio mewn yn barod i fynd ar y reid sydyn yma ac yn meddwl, beth os gen i broblem calon?
Be sy'n mynd i ddigwydd i fi ar top y reid os oes gen i broblem calon? Doedd ddim lot o helpu fi cyn, ac felly o'n i'n dechrau pendroni sut o'n i yn mynd i ymdopi petai ni'n ffeindio mas ar y top. Ac hynny'n digwydd ar bob un reid yn anffodus. Maen nhw'n trio wneud yn siŵr na fydd neb yn mynd â nhw i'r llys. Chyfo beth, mae hyn yn wir mewn bywyd hefyd, o ran ein iechyd ni, ond yw e. Un diwrnod, allai popeth yn iawn, ac i ni'n mynd i'r gwaith, neu mynd i'r ysgol, neu beth bynnag, gen ni'n dod gatre popeth yn iawn, mynd i'r gwely, deffro'r bore wedyn ni, ac felly fydd i am wythnosau, misoedd, blynyddoedd efallai. Ac yna, y daw rhyw symptom arbennig. Mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae wastad y diwrnod cyntaf hynny, pan mae yna rhyw symptom, ac yn ymweld â'r meddyg yn holi cwestiynau, neu falle, dim hyd yn oed goffod holi cwestiynau, falle wrth ar sylwi'n syth bod yna'n gweld bod yna broblem. Ac dim angen, falle ar y cychwyn, mae'r symptomau mor amlwg, does dim angen hyd yn oed peiriannau peled yr X neu sgan arbennig. Mae'n amlwg beth yw'r broblem, fod yna broblem ar galon. Falle bod yn amlwg i'r doctor yn syth, ac falle angen ymchwiliad manylach yn yr ysbyty, ond mae'n gallu dweud, dwi'n weddol sicr mai dyma beth sydd o'i le. Onid felly hefyd yw cyflwr y galon ysbrydol, yr hyn ni'n edrych arni heddi. Yr hyn ydw i. Dyna beth yw'r adnod sydd o'n blaen ni. Ac mae pob un ohono ni'n dangos y symptomau o enedigeth bod na galon sydd yn sâl gyda ni. Bod y galon sydd yn eiddo i ni yn frwnt ac yn galed. Fel sydd yn dermau eitha cyfarwydd o ran calonau cig a gwaed. O ran yr hyn sydd yn peri fod y gwaed yn cael ei pwmpio amgylch y corff. Mae'r termau yna yn reit cyfarwydd i ni, ond ydyn nhw. Mae galon falle bod yr pibau, falle bod yn galedwch yna, falle bod yna rhyw broblem yna, falle bod yna rhyw frantni yna o ganlyniad i ffordd o fyw, dwi'n yn gwybod, gyda'r ysgyfaint yn sicr. Ac termau ni'n ei ddeall. Ac oherwydd hynny, mae yna rhyw symptomau amlwg yn dod i'r wyneb. Ac mae hwn yn wir o bob un ohono ni yn ysbrydol. Dim o'r eidrwydd yn gorfforol, fydd rhai yn dioddef felly wrth i ni fynd yn hun, ac eraill ddim. Ond yn dioddef o rhywbeth arall, fydd pob un o'n i'n dioddef o rhywbeth, ond fe fydd na rai yn dioddef o problemau'r galon. Ond yn sicr i chi, mae pob un ohono ni'n dioddef o problemau'r galon ysbrydol. Ei fod yn frwnt, a'i fod yn galed. Mae'r symptomau yn amlwg i chi'n ei ddangos o'r dyddiau cynharaf eich bywyd chi. O'r eiliad chi cael eich geni chi'n dangos fod na broblem ar y galon. Mae'r ffordd i chi'n ymateb i bob dim. Mae'r ffordd i chi yn siarad. Mae'r ffordd i chi yn dyheu am bethau, eich geiriau chi, eich pleserau chi, ffordd chi'n treulio'ch amser chi. Mae'r cyfan yn dangos cyflwr eich calon chi. Bod na rhyw broblem yna. Nawr, prynhawn yma, hoffwn ni edrych ar y galon galed yma, ac yna'r calon newydd, ac yna'r llawdriniaeth dwyfol yma sydd yn angenreidiol. Wel, yn gyntaf, y galon galed. A rhoddaf i chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd, a rhoddaf o'ch mewn chwi, a thynaf y galon garreg o'ch cnawd chwi, a mi a rhoddaf i chwi galon gig. Nawr, yn sicr fel dweud i gyda, pan o'n i'n sefyll yn aros i fynd ar reid ac yn gweld os oes gennych chi galon sydd â phroblemau, peidiwch a mentro ar y reid hon. Ac yn meddwl, a oes gen i broblem, ac o'n i ddim yn siŵr. Does dim angen i chi i feddwl na ffendroni dim ynglyn â hwn. Mae yn ffaith fod pob un a aned yn dioddef o afiechyd y galon galed yma'r galon ysbrydol. Falle byddwch chi'n gallu dweud yn naturiol, mae pobl yn gallu ymddangos nad ydynt yn galed, ei bod yn dyner, nad ydynt yn galed o ran eu personoliaeth,
Ac maen nhw'n ymddangos yn bobl hawddgar iawn. Ac i chi a fi wedi dod ar draws y bobl yma. Yn ein gwaith ni. Fe fydd na nifer o bobl ni'n dod ar eu traws nhw. Yma nhw'n naturiol yn bobl eitha tyner o ran personoliaeth. Ond yr hyn ni'n disgrifio fan hyn yn wahanol i'r personoliaeth naturiol. I dynerwch calon ysbrydol. Mae pob un a aned yn galed yn ysbrydol. Pob un yn galed yn ysbrydol. Nad ydyn nhw'n bobl caled o reidrwydd ar y wyneb. Maen nhw'n galed o dan yr wyneb ac fe ddawn ni yn hynny nes ymlaen. Ond ar y wyneb, maen nhw'n ymddangos yn bobl caredig iawn ac yn bobl neis iawn. Ac mae hwn yn gallu peri penbleth i ni yn meddwl, wel, maen nhw'n honni bod yn Gristnogion. A maen nhw'n bobl mor ffeind, mor neis, mor garedig, mor dyner, sut fedrwch chi alw nhw yn galed? Ond eto i gyd maen nhw'n galed. Ac maen nhw mor galed a chareg. Dyna be mae gair Duw yn dweud. A dyna fe galon gareg o'ch cnawd chwi. Felly dydyn ni ddim yn sôn am yr elfen hynny o'r personoliaeth naturiol, y tynerwch naturiol. I ni'n ddiolchgar i Dduw fod trwy ras gyffredinol yn caniatáu fod na rai pobl tyner i'w cael. Bydde fe'n erchyll o fyd bydde pob un yr anghredinwyr i gyd yn galed yn ysbrydol ac yn galed fel mae llawer iawn yn eu bywydau nhw. Chi'n gweld y caledwch ar eu wynebau nhw, lle maen nhw'n bobl eitha ffyrnig. A bydde fe'n ofnadw bydde pob un felly. Dyw pob un ddim fel yna. Mae yna lot o bobl caredig, pobl neis iawn, pobl crefyddol, pobl sydd ddim yn grefyddol, sydd yn neis. Pob math o bobl, ac mae hwnna'n rhan o'r ras cyffredinol Duw. Ond ydyn ni ddim yn sôn am yr elfen honno. I ni'n sôn am cyflwr y galon ysbrydol. Ers y cwmp, mae dyn wedi dioddef o'r afiechyd angheuol yma, y galon galed. Fel y dyn sydd yn dioddef yn gorfforol o'r galon, afiechyd y galon. Os byse dyn neu dynes yn dioddef o problemau'r galon, siwr o fod y peth cyntaf byddwch chi'n sylwi arno yw anhawsterau anadlu. Ac yna fe fydda yna siwr o fod trafferth cerdded. Mi fydda'r cerdded yn trafferthus, mi fydda'n llafurus, mi fydda yn galed i wneud. Ac yna fydda yna boenau siwr o fod yn dilyn. Fydda yna poenau ar hyd y breichiau, mi fydda poenau yn y chest, mi fydda yna poenau yn gyffredinol. Ac felly, mi fydda symptomau hynny gyd yn arwydd i chi bod angen i chi fynd i weld y meddyg. Mae yna rhyw broblem dy chi. Chi'n ffeindio fe'n anodd i gerdded rhyw bellter ac i fynd i fyny'r grisiau. Dyna'r arwyddion bod angen i chi fynd i weld y meddyg mwyn cael rhyw fath o driniaeth neu feddyginiaeth i'ch helpu chi trwy yr afiechyd. Ac mae yna gymaint maen nhw'n gallu wneud heddiw'n does na i gallu wella'r sefyllfa. Ac felly, yn ysbrydol, mae pob un a aned yn dioddef o'r poenau yma, yn dioddef o'r symptomau yma. Mae'r broblem yw bod y galon yn galed, ond i ni'n gweld yr arwyddion o'r dyddiau cynharaf. I ni'n gweld yn Rhufeiniaid 3:23 oblygiad pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. Pob un o'r dyddiau cynharaf, mae'r salmydd yn dweud, Salm 58:3, o'r groth yr ymddieithriodd yr rhai aniwiol, o'r bri y cyfeilio'r nasant gan ddywedyd celwydd, o'r dyddiau cynharaf. Maen nhw wedi cael ei geni yn naturiol i ddweud celwydd. I chi gweld y symptomau yma, yr hunanoldeb y dynol yma, y balchder, yn ei falchder pan yn gwneud gweithred dda hyd yn oed, ac yn helpu eraill. Mae'n difetha'r weithred trwy ei wneud clod i'w hun. Dyma'r broblem. I ni'n gweld y symptomau. Fel mae rhywun yn cael trafferth i anadlu, trafferth i gerdded, ac mae e'n methu mynd i fyny'r grisiau. Felly hefyd, i chi'n gweld yn y plentyn bach. Maen nhw'n hunanol, maen nhw eisiau cael ei ffordd, ac yna mae hwnna'n parhau ac yn cynyddu wrth i chi fynd yn hun. Yna pan i chi wedi gwneud rhyw weithred dda, y pobl yma, falle, y pobl caredig yma, y pobl tyner yma, fe fyddwch chi'n gweld bod na elfen o falchder yna, eisiau cael y sylw, eisiau cael y clod, falle ddim y clod mawr a pawb yn effas, achos falle bod nhw'n eitha swyl, ond maen nhw'n licio bod na rhywle wedi sylwi bod nhw wedi wneud e. Mae'n anhygoel, mae e'n rhyw ddawn naturiol. I ni'n gallu dod o fe mewn i'r sgwrs yn dydyn ni. Mor hwyr, i ni'n gallu dweud wrthych chi, o, gyda llaw, fe nes i
i hwn. Fe nes i helpu draw fyna. Fe nes i helpu rwy'n fyny. Fe nes i roed hwn iddyn nhw. Ac i ni'n dod fe mewn. Ac i ni ddim yn ei weld hyd yn oed. I mae wedi dod allan yn gwbl naturiol. I ni wedi bod eisiau sicr bod rhywun yn cael clywed am pethau i ni wedi wneud. Ac i ni dal wrthi trwy'n bywyd ni. Hyd yn oed pan yn gwneud y pethau gorau posib. Maen nhw wedi cael eu difetha gan ein balchder ni. Chi'n gweld y caledwch yma yn y deheuad i fodloni'r hunan drwy'r amser. Mae dyn yn byw ar gyfer gofalu am ei eiddo ei hun. Mae e'n byw am bethau'r cnawd. Ni wedi sôn am hynny o'r blaen. Pethau'r ddeiar. Wastad eisiau cael pethau iddo ei hun. Ond i ni'n gweld efallai y galon galed yma ar ei weithaf pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar Efengil. Mae'n ddigon gwael gweld caledwch, y natur bechadurus yma, ond fe ddaw fwy i'r wyneb pan maen nhw'n dod o fewn cliw yr Efengil. Pan mae pobl yn dod i glywed yr Efengil neu yn dod i ddeall yr Efengil, mae'n dibynnu pa un sydd yn dod gyntaf. Allwch chi dadlau'r achos, falle rwy'n yn dod i gliw yr Efengil, ond dydyn nhw ddim yn gwrando, felly dyw e ddim yn broblem iddyn nhw. Dyw e ddim yn broblem i rai fan hyn, dydy'r Efengil ddim yn broblem i rai ohonoch chi, achos dydych chi erioed wedi gwrando ar yr Efengil. Chi wedi clywed yr Efengil, dydych chi ddim wedi gwrando ar yr Efengil, i chi wedi gadael eiddo mewn trwy un glist ac allan trwy'r glist arall. Chi wedi canu'r carolau, chi wedi canu'r emynau, ond ydy goblygiadau'r Efengil ddim wedi taro gatre. Chi ddim wedi ddeall e, wedi wrando arno fe, ond chi wedi glywed e. Dyw hwnna yn golygu dim byd. Ond yr eiliad i chi wedi ei glywed e, dyna pryd mae'r broblem yn dod. Ac yna mae'r caledwch yma'n dod yn fwy amlwg ac yn dod i'r wyneb. Mae'n digwydd hefyd pan ych chi'n dod i gwmni Cristnogion. Mae hwn yn gallu ffyrnigo'r galon. Mae'r galon galed sydd yn elyn i Dduw ac felly yn elyn i blant Duw. Ac felly, gyda'r amser, mae'r caledwch yma'n dod i'r wyneb eto. Mae'n dibynnu ar y Cristion. Mae'n dibynnu ar y cwmni. Os ydy'r Cristion wir yn Cristion, i ddechrau gyda, ac os ydy'r Cristion yn byw fel ag y dylse. Allen ni mentro dweud hyn, bydd yna rai Cristnogion ddim yn cael dim problem o gwbl. Unrhyw le. Unrhyw le. Yn yr ysgol, fi dim problem i rai pobl sydd yn honni fod yn Cristnogion. Pam? Achos maen nhw'n mynd gyda'r ffrindiau i lle bynnag mae'r ffrindiau'n mynd. Maen nhw'n siarad gyda'r ffrindiau am be bynnag mae'r ffrindiau'n siarad. Maen nhw'n deheu am yr un pethau, ond maen nhw i fod yn Cristnogion hefyd. Ond dydyn nhw ddim yn mynd i cael trafferth o gwbl. Dydyn nhw ddim yn cael dim trafferth o gwbl. Achos mae yna rhyw broffes yna. Dwi'n ddim yn wir yn broffes, mae rhyw broffes cyfleus. Ac felly mae'n para wrth i ni fynd trwy'r coleg ac yna trwy'r byd gwaith. I chi'n gallu bod yna a dyw e ddim yn broblem. Ac felly dydych chi ddim yn mynd i cael broblem gyda pobl y byd. Bod chi'n gwneud proffes. Fydd yna rai problem. Pam dydw i ddim yn cael problem yn unrhyw le? Pam does dim brwydr yn fy mywyd i? Mae'n naturiol, mae'n amlwg pam. Achos mae'r proffes mae'r un yna yn ei wneud yn rhyw broffes arwynebol iawn. Achos i chi ddim gwahanol i'r byd. Ond, os dewch chi wyneb yn wyneb ar rywun sy'n wir yn Gristion a'r byd, fe welwch chi'r byd yn caledu ac yn ffyrnigo. Dyna pam ych chi'n gweld bod Cristnogion cael amser caled. Os ydyn nhw wir yn Cristnogion, fe welwch chi fe fydd bywyd sanctaidd yn gwylltio'r byd. Falle ddim yn amlygu yn syth efallai. Yn sicr falle ddim yn syth hyd yn oed i'r Cristion sydd yn ffyddlon, ond fe ddaw cyfnod pan y bydd na elyniaeth tuag at y Cristion o'r byd oherwydd ei bod nhw'n galed. Fydd na rhywbeth yn peri i'r byd i ddeall ac i wneud nhw'n anghyffyrddus ac fe welwch i'r caledwch ar ei wynebau nhw. Fe welwch i'r caledwch arnyn nhw. Mae'r Efengil yn mynd i gael rhywfaint o ddylanwad. Mae Spurgeon yn dweud hyn. Mae'r haul yn tywynu ar cwyr ac mae yn ei feddalhau.
Ond hefyd gall yr haul dywynnu ar glai ac mae yn ei galedu. Ond nid yw'n rhyfedd, fe fydd yr un haul yn tywynnu a mae gyda chi cwyr fyna ac fe fydd yn meddalhau. Ond rowch chi glai yn yr haul ac fe fydd yn caledu. Ac yn aml i chi'n gweld fod pobl yn caledu o fewn capel, o fewn teuluoedd, o fewn ffrindiau. Fe welwch chi fe gydag amser, falle ddim yn syth, ond fe welwch chi'r galon yn mynd yn fwy caled bob dydd. Mae'r caledu yn mwy na'r arferol, pob un yn galed, mae hwnna'n wir, ond mae'r rhain sydd yn dod o fewn cliw yr Efengil yn mynd yn galetach. Mae'n ymddangos yn galetach. Gai ofyn, os yna rai o'ch chi yma sydd yn caledu. Dyma'i prawf bach efallai, mae'r rhai yn aml yn dweud hyn. Y pregethu wedi newid. Dwi ddim yn licio'r pregethu. Ond yr un yw y neges, ac yr un yw y dull. Broblem yw, mae'ch calon chi wedi caledu ers di Sul diwetha. Neu ers blwyddyn diwetha, dibynnu pryd oeddech chi wedi sylwi. Ond falle bod y misoedd yn mynd heibio, ac chi'n meddwl, mae'r pregethu wedi newid. Ac chi'n clywed hyn yn aml mewn capeli, lle mae pobl falle'n gadael ac yn flin gyda'r pregethwr neu pregethu, ac mae'n dweud, mae'r pregethu wedi newid, mae wedi newid I ffordd. A beth chi'n gwrando ar dap, yn y flwyddyn 2014, ac ewch yn ôl i 2004, a 1994, a 1984, a fyddwch chi'n meddwl, yr un yw'r neges, yr un yw'r dull, yr un oedd yr ysbryd, yr un oedd popeth, ac chi'n meddwl, beth sydd wedi newid? I ni wedi clywed na dro ôl tro, I chi wedi newid, I chi wedi mynd yn fwy llym, I chi wedi mynd yn fwy cil eich ffordd, ond dwi ddim gwahanol I beth oedd 20 mlynedd yn ôl. So beth sydd wedi newid? Os nad yw'r pregethwr wedi newid, os wedi newid I laisau, os nad wedi newid I ddillau, I gynnwysau, os nad wedi newid y llyfrau mae'n I ddarllen I wneud I bregeddau, mae'r gair Duw yr un peth, ac yr un yw hyd y bregedd, yr un yw bwrdwn y neges, beth sydd wedi newid? Wel, gai fentro dweud, mae chi sydd wedi newid, achos dyma beth mae'r ysgrythur yn ei ddweud. I chi wedi caledu ers di Sul diwetha. Mae'ch calon wedi caledu. Ac erbyn wythnos nesaf, gai fentro dweud hyn, fyddwch chi tipyn galetach. Achos yn enwedig gan bod ni wedi pregethu am galon galed. Fe fydd rhai ohonoch chi yn mynd yn fwy caled fyth erbyn dydd Sul nesaf. Hyn sydd wir o rai, y mwyaf yn y byd. Y mwyaf amser I chi'n treulio yng nghwmniaeth y byd. Y mwyaf I chi o dod o dan dylanwad y byd, caletaf bydd y galon. Gair o buddio rai yno chi sydd reit yng nghanol y byd, sydd yn byw yn eich chanol I, erbyn wythnos nesaf, fe fyddwch chi'n fwy cyfarwydd a'u pechod nhw nag I chi nawr. Ac felly fyddwch chi'n galetach. Fyddwch chi'n gobeithio, byddant yn gweld y tywyllwch, byddwch chi'n gweld y tywyllwch, a byddwch chi'n gweld y bryntni. Dyna'r gobeith, dyna byddwch chi'n meddwl, chi wedi byw yn y byd, chi wedi gweld y tywyllwch, chi wedi gweld y bryntni, a byddwch chi'n meddwl, wel, chi wedi weld mae'n afiach o beth, a byddwch chi'n meddwl, wel, o leia fyddwch chi wedi gweld nawr, a byddwch chi'n dod o'na. Dwi ddim yn gweithio fel na. Pan I chi yn eich chanol I, dydych chi ddim yn mynd I weld ac meddwl, o, mae hwn yn afiach. Be chi'n mynd I wneud? Chi'n mynd I fod yn eich chanol I, chi'n mynd I weld, o, mae hwn yn afiach, ond, o, dwi eisiau aros yma. Yr hyn fydd yn digwydd, fe fydd dylanwad y byd yn peri, bydd eich calon chi yn galetach. Efallai, cydwybod y galon yn galed ar y cychwyn, gallech chi ddweud. Ond yn ddigon I alluogi weld drygioni rhyw weithred, bod yna ddigon o gydwybod gyda chi I weld rhyw ddrygioni rhyw weithred mae rhywun wedi wneud. Ond I chi wedi treulio gymaint o amser yn eu cwmniaeth nhw, wedi wythnos, wedi mis, 2 fis, falle 6 mis. Chi wedi gweld y weithred ddrwg hon dro ar ôl tro, nes yn y diwedd, chi ddim yn gallu gweld beth sydd yn ddrwg am y weithred dim mwy. Ond ydyn nhw'n wir?
Chi sydd wedi bod yn y gwaith a chi'n clywed iaith anweddus efallai. Chi'n clywed bob dydd. Hyd yn oed bod chi'n gwybod bod yn anghywir. Ar ôl cyfnod, dydych chi ddim yn ei glywed y gymaint. Chi mor gyfarwydd ag e. Ac efallai bydd yna rhyw eiriau eraill byddwch chi'n fodlon derbyn sydd yn derbyniol erbyn hyn, achos dwi ddim o'r wael ar lleill. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r barin wedi dod lawr, mae'r safon wedi gostwng. I chi meddwl bod e'n derbyniol nawr, i chi mor gyfarwydd ag e. Ac chi sydd heb dod yn Gristnogion eto, chi sydd yn y byd, fe fyddwch chi'n caledu i'r peth. Ar ôl cyfnod, ar y dechrau, roeddech chi'n gallu gweld dyw hwn ddim cweit yn iawn. Erbyn hyn, fe fydd yn iawn. Mae e'n dderbyniol. Mae'r geiriau, mae'r caneuon pop yma sy'n cael eich canu. Maen nhw'n llawn anfoesoldeb. Yn ôl beth wedi deall nawr, mae'n eisiau rhyw oedrannau nawr, cyn bod chi'n gallu prynu rai ddim y sôn am y peth. Pam hynny? Achos mae'r geiriau'n llawn bryntni. Mae'n cymryd anfoesoldeb fel y norm. Mae'n gwbl dderbyniol. Ond sawl Cristion sydd yn gwrando ar yr holl eiriau yma ac sydd yn derbyn y peth yn iawn. A'r holl dawnsio yma. Beth yw'r holl dawnsio yma ni'n gweld yn y byd yma? Mae'n llawn anfoesoldeb. Mae'r holl ddull o ddawnsio yn y byd modern yn llawn anfoesoldeb. Faint ohonoch chi yma sydd yn gweld bod yn broblem? Byddwch chi'n meddwl, na, a pam? Achos ni wedi bod yn ei chanol i gymaint o amser. Ni wedi bod yn ei chanol i. Glywes i rywun yn y gwaith yn ddiweddar yn dweud bod un adeg yn gwylio'r rhaglenni yma lle mae yna gystadlaethau a maen nhw'n pleidleisio pobl bant a maen nhw'n canu caneuon pop ac yn actio pob math o bethau a talentau ac yn y blaen. Ac rhywun o'r byd oedd hwn yn dweud oedd rhaid iddyn nhw i troi'r sianel i ffwrdd oherwydd y wisg oedd rhai o'r pobl yn ei wisgo ar y rhaglen. A dyna'r byd yn siarad. Ond oedd pob un arall yn dderbyn iawn, mae pawb yn ei wneud e. Mae pawb yn ei wneud e. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r galon wedi mynd yn galetach. I ni wedi derbyn y peth. Mae'n mynd yn fwy caled ac erbyn wythnos nesaf byddwn ni wedi derbyn mwy a mwy o bethau. A fydd y galon yn mynd yn fwy ac yn fwy caled. Chi'n gallu caledu eich calon eich hun yn bellach na beth mae'r byd yn ei wneud trwy ddylanwad. Pob tro y byddwch chi yn pechu, neu pob tro byddwch chi'n arbrofi gyda rhywbeth newydd, neu pob tro byddwch chi'n cytuno gwneud rhyw weithred, neu gwrando ar rhywbeth, neu gwylio rhywbeth, neu mynd i rhywle, neu feddwl am rhywbeth, neu ddweud rhywbeth, neu benderfynu rhywbeth, chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Fe ddaw yn haws y tro nesaf. Fe fydd y lot yn haws. Ac unwaith chi wedi gwneud y cam o i wneud ei feddwl i wrando yna fe, fydd y lot yn haws tro nesaf. Fydd e'n digwydd mor hwydd. Fydd e'n llifo. Fydd e'n dod yn naturiol. Fyddwch chi'n gallu wneud e. Pam? Mae'r galon yn galed. Ac mae'n caledu bob wythnos, bob diwrnod i chi'n mynd ymlaen. Bob tro chi'n caniatáu rhywbeth i ddigwydd sydd yn anerbyniol, fe fydd yn dod yn haws. Fe ddaw'r dyheuad ei wneud eto, a fe fydd yn dod ac yn cynyddu fwy. Mae Spurgeon yn cyfeirio at yr rhai sydd wedi llwyddo mewn bywyd. Neu falle dim yn o reidrwydd llwyddo'n unig, rhai sydd yn mwynhau iechyd cyson, sydd byth yn sal. Be mae'n disgrifio nhw, mae Spurgeon yn dweud amdano nhw, maen nhw'n meddwl nad oes angen Duw arnyn nhw, gan bod nhw wedi ymdopi gymaint hebddo. Dyna, mae'n neud synwyr yn diw, chi'n gallu gweld e, chi'n gweld e bob dydd. Chi'n gweld y pobl yma sydd yn cael swydd dda ac yn cael y tai crand, y ceir cyflym, sawl car cyflym, ac maen nhw wedi ymdopi, does dim angen Duw arnyn nhw. Maen nhw'n ffain, maen nhw'n iawn. Ac felly maen nhw wedi caledu. Maen nhw'n dweud, dwi wedi ymdopi hebddo ti. Ac yna rhai sydd yn iach i bywyd nhw. Maen nhw'n ffit, maen nhw'n gryf, maen nhw'n heini, ac maen nhw'n mynd trwy bywyd nhw, so nhw wedi cael salwch yn eu bywyd nhw. Ac yna maen nhw'n dweud, does dim angen Duw. Ond pan ddaw yr afiechyd, maen nhw wedi caledu gymaint, dyn nhw ddim hyd yn oed gallu gweld heibio'r peth. Maen nhw mor galed. Ewch i'r ysbytai, ewch i'r cartrefi hen bobl, ewch i ar hyd a lled o wlad. A be welwch chi yw caledwch. Chi roed i bod mewn cartref hen bobl. A chi wedi gweld y caledwch ar wyneb pobl sydd heb Dduw? Does dim symud yn nhw. Chi wedi bod i ysbytai, yr henoed? Chi wedi gweld nhw? Maen nhw'n galed. Dwi wedi para ta nawr. Be sydd eisiau Duw arnau? Sdim eisiau Duw arnau nawr. Dwi wedi para fy holl fywyd hebddo fe. Does dim eisiau Duw arnau nawr. Dwi wedi llwyddo. Dwi'n cael bywyd hapus. Dwi'n ddigon braf ym myd. Ac felly popeth yn iawn, gadewch lonydd i mi farw. Maen nhw mor galed â hynny.
Mae nifer wedi dod yn agos at farwolaeth. Maen nhw wedi cael rhyw ddamwain erchyll neu rhyw salwch ofnadw ac yna wedi cael ei harbed. Byddwch chi'n meddwl bydden nhw'n tyneru rhywfaint o'n i fyddwch chi? Ond na, gan amlaf, caledu yw'r diwedd y gan. Gai roi gair o gyngor cyn symud ymlaen. Fel pobl sydd ag af iechyd y galon, ac mae angen iddyn nhw fwyta rhyw fwydyd arbennig, mae rhaid iddyn nhw fynd ar rhyw ddeiet arbennig ond oes. Peidio bwyta pethau eraill, mae angen iddyn nhw fynd a cerdded tipyn bach yn fwy, ymarfer y corff. Mae'r cyngor gan y doctor i ddweud wrthych chi beth i wneud mwyn helpu'r galon i wella. Felly gai roi gair o gyngor i chi yn ysbrydol, gadwch o bethau'r byd. Cadwch o'r byd. Gallwn ni ddim rhoi cyngor gwell i chi. Mae'ch calon chi mewn cyflwr difrifol, angeuol. Ac mae bob eiliad o ddylanwad y byd a'i bethau yn peri fydd y galon yn caledu. Dewch yn gyson o dan ddylanwad y saint. Mae hwnna'n un peth arall. Fel bydde angen i rywun sydd â phroblem y galon i beidio bwyta rhai pethau, peidiwch am mynd i'r byd. Bydde angen i chi fwyta rhai pethau, rhai llysiau da, ffrwythau da ac yn y blaen. Yna beth yw hwnna? Dewch i gwmniaeth y saint. Dewch i bob oedfa posib. Gwrandewch ar bob pregeth y gallwch chi. Darllenwch gair Duw, siaradwch ar Duw, galwch ar ei enwau. Rowch eich hunan mewn safle lle clywch chi ar efengil. Dyna'r peth fwyaf llesol i'r galon galed. Dyna'r peth gorau gallwch chi ei wneud os ych chi yn y cyflwr yma. Mae gai ofyn i chi, a yw eich calon chi yn galed ac a yw e'n caledu? Wel, os yw mae angen i chi wneud rhywbeth am y peth. Wel, symudwn ni mlaen yn sydyn i'r calon newydd yma. Dyma wahaniaeth. Arhoddaf i chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd arhoddaf mewn chwi, a thynaf y galon garreg o'ch cnawd chwi, ac mi arhoddaf i chwi galon gig. So, beth yw'r calon newydd yma, yr ysbryd newydd, calon o gig, o gnawd? Sut beth yw'r galon yma? Ond fel dwedwn ni ar y cychwyn, nid tynerwch naturiol yw e, nid personoliaeth hyblyg, tawel, beth bynnag i chi eisiau alw e. Y galon newydd yma, yr galon o gig, mae'r galon yma wedi gweld ei galon galed. Dyna'i cychwyn i chi. Mae'r galon, person sydd â chalon newydd, mae e wedi sylwi bod calon galed ganddo fe gynt. Mae e wedi gweld yr achos i'r galon galed. Mae pechod sydd wedi mynd mewn i'r gwythiennau fel petai ac wedi mynd i'r galon ac wedi peri fod na galedwch yna. Pechod yw'r broblem, pechod sydd wraidd yr afiechyd yma. Ac fel yn y galon, mae pob math o fraster yn gallu achosi problemau i'r galon. Felly mae pechod yma'n mynd mewn i'r galon ac mae'n effeithio'r galon ac mae'n lladd y galon. Ac felly mae pechod ac mae'r galon newydd wedi sylwi hynny. Mae wedi profi ei ogrwydd ei gyflwr, ei ogrwydd am ei weithredoedd. Os oes calon newydd ych chi, fyddwch chi'n gallu tystio i adeg yn eich bywyd ac mae dal i fod lle chi wedi teimlo ei ogrwydd am bechod ac am weithredoedd. Sylwch hwn, gallwch chi profi ble i chi arni. Nid yw'r galon o gnawd neu'r calon o gig yn esgusodi ei bechod. Dwi ddim yn cyfiawnhau ei weithredoedd. Dwi ddim yn dweud bod ei weithredoedd yn dderbyniol, neu yn dweud gan fod pawb yn ei wneud, mae'n iawn iddo fe i wneud e. Dim calon newydd yw hwnna, calon galed yw hwnna. Dyna iaith y galon galed. Dydy'r calon newydd ddim yn cyfiawnhau rhyw weithred ac yn dweud mae hwnna'n iawn i chi draw fyna, i chi tipyn bach yn gul, ond i ni yn fwy llydan yn ein meddylfryd ni ac i ni'n agored i bethau ac felly ni'n cyfiawnhau ac yn dweud mae'n iawn. Ta'n ni eisiau ymddangos yn od i'r byd ac felly i ni'n cyfiawnhau ein gweithredoedd ni. I ni'n dweud fod popeth yn iawn. Nid calon newydd sydd yn siarad felly. Calon galed yw hwnna. Dyw'r calon newydd ddim yn chwerthin am ei bechodau. Dwi ddim yn ei joc am ei bechodau. Dwi ddim yn sôn am ryw weithred ac yn chwerthin amdano fe ac yn meddwl, o, dyna ni.
popeth yn iawn, mae pawb yn ei wneud e, cael ti bach o hwyl am y peth, gan fod e'n dderbyniol gan y byd. Chi'n clywed y byd trwy'r amser, lle bynnag yma nhw, yn enwedig amser y Nadolig, maen nhw'n sôn fel hyn, maen nhw'n sôn am ryw gyfarfod pwysig efallai, ac maen nhw'n dweud, ac fe gewn ni ambell i fotel bach o dan y ddesg ar ddiwedd. A maen nhw'n ei joc am y peth. Maen nhw'n ei joc, mae yna rhyw gyfarfod, ond fydd e ddim yn gyfarfod, fydd yna cwbl o boteli dan fyna. A dyma pobl, uchel i fyny sydd yn ennill lot o arian, pobl parchus, ac maen nhw'n sôn am feddwi yn ystod y cyfarfod. Ac chi'n clywed joc am y peth. Nid joc yw e, nid joc yw pechod. Dyw'r calon newydd, mae'n mynd ei joc am bechod. Fe fydd y galon newydd yn gweld pob pechod am yr hyn yw e. Mae'n torri cyfraith Duw. Mae'n gweld goblygiadau ei bechod. Mae'r galon yma yn gweld yr hyn achosodd ei bechod. Mae'n gweld fod ei bechod wedi peri marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Ac oherwydd hyn, y mae cywilydd gan y Cristion, y mae tor calon am ganlyniadau ei bechod. Mae yna edifeirwch yn y galon newydd. Mae'n troi o bechod at Grist. Mae'r calon o gnawd, mae'r calon dyner yn cofleidio Crist. Mae'n galon sydd yn llawenhau wrth glywed am fywyd perffaith ei waredwr, am ei fuddod yr arglwydd Iesu, am iddo fynd i'r groes o'i wir fodd trosom ni. Gai ofyn i chi as calon felly ganddoch chi? Ydych chi wedi cofleidio Crist? Adnod 27, rhoddaf hefyd fy ysbryd o'ch mewn a gwnaf i chwi rodio yn fy neddfau a chadw fy marnedigaethau a'i gwneithir. Dyma beth sy'n wir am galon newydd, fe fydd y galon hon yn rhodio yn neddfau yr arglwydd. Fe fydd e. Sylwch, fe fydd e. Fi ddim yn goffo cael ei berswadio. Fi ddim yn goffo cael ei lusgo. Fe fydd yn dyheu, ac pan y bydd e'n methu, fydd e'n torri galon e. Dyna pa mor dyner yw'r galon newydd. Fe fydd e'n methu, pan fydd e'n ildio ac fydd e'n cael ei demtio, ond yr hyn sydd yn dangos y gwahaniaeth rhwng calon galed a calon dyner yw hyn. Fe fydd e'n pan fydd e'n sylwi, fe fydd na edifeirwch, ac fe fydd na tristhau. Fe fydd amrodio yn neddfau'r arglwydd. Dyma fydd ei ddymuniad. Mae wedi troi o bechod ar byd a pethau'r ddeiar. Mae wedi gweld gwacter y cyfan. Ond nawr mae e'n rhodio ar y llwybr cul yma. Ond mae e'n lwybr o lawenydd ac o heddwch iddo. Mor gul yw e. Mae e'n lwybr o bleser iddo fe, gan mae llwybrau'r arglwydd yw e. Barnedigaethau'r arglwydd. Dyna beth mae am ei gadw. Nid yw fel y galon galed yn wrthryfelgar. Mae am ildio, mae am blesio ei arglwydd. Dwi ddim yn chwilio am esgusodion i fod yn fydol. Dyna'r gwahaniaeth. Dwi ddim, adnod 27 yn dangos i chi, rhoddaf hefyd fy ysbryd o'ch mewn, a gwnaf i chi rodio yn fy neddfau, a chadw fy marnedigaethau a'i gwneithir. Dyna'r gwahaniaeth rhwng y galon galed a chalon newydd yma, chalon o gnawd, o gig. Dwi ddim yn chwilio am esgusodion i fod yn y byd. Mae am rodio yn y ffyrdd yma. Nid yn unig dwi ddim am frifo a siomi ei arglwydd, ond nid yw am frifo un o blant yr arglwydd chwaith. Mae mor dyner. Mae'n galon sydd yn sensitif i arweiniad yr ysbryd glân. Nid yw am gamu heb arweiniad yr ysbryd glân. Mae'n chwilio am arweiniad yr ysbryd glân trwy gydol ei fywyd. Mae'n chwilio am arweiniad i ba le rwyt ti am i mi fynd, i beth wyt ti am i mi ei wneud, sut wyt ti am i mi ymateb, a ddylsyn ni wneud hyn, a ddylsyn ni wneud y llall. Mae wastad yn meddwl mae pethau hyn clod i'r arglwydd. Mae am blesio i arglwydd. O, trist yw dirnad y galon galed. Ei weld e. Ond felly'r gwrthwyneb hefyd yw pa mor hyfryd yw dirnad y galon dyner o gnawd. Dyna chi ddoi wahanol. A mae'n drychineb i weld wyneb y galon galed, ond i weld wyneb yr un tyner, yr un o gig o gnawd. Dyna chi fraint yw gweld y fath beth. Un sydd â'i wyneb yn goleuo pa mae'n clywed am ei waredwr, pa mae'n clywed am sancteiddrwydd, am ymwahaniad o'r byd, pa mae'n clywed am ei gartref yn y nefoedd, y mae ei wyneb yn goleuo. Dyna chi galon dyner.
Mor wahanol i'r un caled, yr un o garreg. Wel, yn sydyn i orffen. Beth am y lawdriniaeth yma, yr un dwyfol? Falle bod yna rai yma heddi sydd yn sylwi am y tro cyntaf bod calonau caled ganddynt. Falle bod yna rai yn dyheu am galon o gnawd, calon newydd fel mae'r emyn enwog honno, calon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lilid los, does ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Falle bod chi'n dyheu, chi wedi canu di canodd o weithio siwr o fod, ond chi'n dyheu beth am gael calon lan. Dwi'n dyheu am hon, a chi'n gwybod does ganddo chi ddim calon lan. Ond chi ddim yn gwybod sut gallwch chi wneud eich calon yn galon o gnawd, yn galon lan. Dyma'r broblem. Y mae clywed am y galon hon yn rhywbeth, ond sut fedrwch chi gael calon fel hon? Sut mae modd fod yn o feddiant y galon lan yma? Mae yna rai wedi trio'n galed, fod yn fwy tyner. Falle bod yna rai fan hyn, eich bod chi wedi trio tyneru. Bod chi wedi trio gwneud eich hunan yn fwy tyner. Chi wedi trio ateb chydig bach yn fwy caredig. Falle eich rhieni chi, bod chi wedi sylwi bod chi'n galed, ac falle chi wedi trio ateb yn fwy tyner. Falle yn y gwaith, yn yr ysgol, chi wedi bod yn tipyn bach fel hyn a fel llall, a chi wedi trio gwella'ch ffordd. Chi wedi bod trio falle bod ni'n hunanol, a chi wedi meddwl, na i trio bod llai hunanol, a chi'n trio gwella'ch hunan. A ddechrau flwyddyn fel hon, fe fydd na lawer yn dod ar ryw addunedau ac yn dod, dwi'n mynd i trio wneud hyn a llall, a trio gwella fy hun. Ond chybod beth, fydd ddim yr un yn gallu newid i calonau, i fod yn galon o gnawd, yr ymdrechion, ac efallai llwyddiannau bach, a bach ydyn nhw, fydd y galon dal yn gogwyddo at falchder. Fydd y galon dal yn galed, yn ysbrydol. Yr ymdrechion yma ar ddechrau flwyddyn newydd i wella bywyd ac i stopio rhai pethau chi'n i'w wneud. Falle'r llwyddiannau bach yma, fe fydd y galon dal yn galed. Ni fydd yn dyner at yr efengil. Fe fydd dal yn elyn i Dduw. Ac felly falle bod chi'n gofyn, sut fedra i dderbyn? Sut fedra i gael calon o gig o gnawd? Mae'r mynydd calon lan yn mynd ymlaen ar i Dduw, mwyn fy ngheidwad roddi i mi galon lan. Mae'n od yn diwe. Sawl gêm rygbi Cymru yma'r emyn hon wedi cael ei chanu. Sawl gêm. A pobl yn bloeddio fe. A siwr o fod ddim yn gwybod yn gyntaf, dim un o'r geiriau Cymraeg, ddim yn deall beth maen nhw'n canu o ran yr iaith, a beth rhywun yn ei gyfieithio fe, dyn nhw ddim yn deall beth yw'r cyfieithiad, a maen nhw wedi bloeddio morio canu fe. A dyma beth maen nhw'n canu, calon lan, yn llawn daioni, tecach yw na'r lilid los. Does ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos, ar i Dduw, mwyn fy ngheidwad, roddi i mi galon lan. Wel, allwch chi ddim cael yn fwy clir yna. Ac eto i gyd, mae'r miloedd o bobl wedi canu hon, dros blynyddoedd diri, a ddim yn deall gair o beth maen nhw wedi canu. Be maen nhw wedi wneud yw, maen nhw wedi dweud y geiriau, mae'r pechadur sydd dan ei iogrwydd pechod yn dyheu am faddeuant yn ei ddweud. Mae'n dweud, ar i Dduw, mwyn fy ngheidwad yr arglwydd Iesu Grist, roddi i mi galon lan. Rhaid i Dduw wneud y gwaith. Ni all yr un dyn newid ei galon, rhaid iddo fod yn waith o ddifri o Dduw. Mae Duw yn gorfod rhoi calon lan, calon newydd i chi. Sut mae hwnna'n digwydd adnod 25? Ac a deunellaf arnoch ddwfwr glân, fel y byddwch lan, oddi wrth eich holl fryntni, ac oddi wrth eich holl eilinod y glanhaf chwi. Chi bod beth mae'n dweud? Yr arglwydd sydd yn golchi'r galon yn lan. Fe fydd yn golchi'r bryntni yng ngwaed Crist a lifodd ar y groes. Dyna be fe'n wneud. Mae'n ni'n sôn am y groes fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi marw ar y groes a cymryd y gosb yn eich lle chi. Ac wrth i waed lifo, wrth i Dduw tywall ei ddigofaint arno fe, mae hwnna'n ddarlun o'r man lle gallwch chi cael eich golchi'n lan. Os dewch chi gyda'ch pechod a'ch calon frwnt, fe fydd yr arglwydd Iesu'n golchi'r pechod ymaith ac yn rhoi calon lan i chi. Chi sydd wedi bod yn ymdrechu cyhyd i wella eich hunan.
Fedrwch chi ddim. Fedrwch chi byth gwella'ch hunan. Sym os faint o addunedau newch chi, fe fydd eich calon chi dal yn galed. Mae'n rhaid i Dduw wneud y gwaith. Mae Crist wedi gwneud popeth i ni'n barod, adnod 26. A rhoddaf i chwi galon newydd. Pam i chi'n trio creu calon newydd eich hun? Pam i chi'n trio gwella'r galon galed? Fedrwch chi ddim. Yr unig beth chi'n neud yw lliwio fe fyny tipyn bach. Dwi ddim yn mynd i newid e. Mae e dal yn frwynt. Mae'n rhaid i Grist i wneud y cyfan. Ef sy'n rhoi i chwi galon newydd, ysbryd newydd hefyd a roddaf o'ch mewn chwi. A be mae'n neud? A thynaf y galon garreg o'ch cnawd chwi. Ac mi aroddaf i chwi galon gig. Dyna i chi lawdriniaeth. Dyna chi lawdriniaeth dwyfol. Mae e'n tynnu'r galon garreg ac yn rhoi calon newydd i chi. Un sydd yn lân ac un sydd nawr yn dyner. Go iawn. Un sydd yn caru pethau pur a phethau glân, a phethau'r efengil, a phethau'r arglwydd. Trwy waith yr ysbryd glân, mae'n plannu'r hedyn o fywyd yn y galon. Dyna ddarlun arall i chi. Yr ysbryd glân yn plannu'r hedyn o fywyd, o sancteiddrwydd, o lendid. Dyw e ddim yn hedyn y byd a phleserau'r byd. Mae'r rheini bethau ni'n edifarhau ohonyn nhw. Ond mae'n plannu hedyn o lendid ac o sancteiddhad. Adnod 27. Rhoddaf hefyd fy ysbryd o'ch mewn. A gwnaf i chi rodio yn fy neddfau a chadw fy marnedigaethau a'i gwneithir. Chi'n gweld fan hyn? Does dim lle i ddyn yma. Mae'n amhosibl i ni newid unrhyw beth. Ef sydd yn gwneud y cyfan. Drychwch ar yr adnod yn y to 25, 26, 27. Na ddim darllen o gyd. Na jyst darllen y geiriau yma. Teinellaf. Fe sydd yn gwneud y teini. Y rhoddaf i chwi galon newydd. Adnod 27. Rhoddaf hefyd fy ysbryd. Fe sydd yn gwneud y cyfan. Does dim pwrpas ceisio ennill y galon newydd. Trwy grefydd, trwy weithredoedd. Yr hyn sydd angen wneud yw ildio iddo yn llwyr. A sylwi a cyffesu. Dydw i ddim yn gallu gwella'r galon yma. Mae e'n llawn brynt ni. Dewch at y groes. Dewch yn waglaw, ond cyffeswch bod y galon sydd ganddoch chi'n galed. A'i fod yn mynd yn fwy caled bob dydd. A plediwch ar arglwydd i feddalhau y galon, i roi calon newydd i chi, calon o gnawd, o gig i chi, calon newydd, ysbryd newydd. Gofynnwch iddo fe i rhoi y galon newydd yma i chi. A chymod be fydd yn digwydd, fe gewn ni weld y llawdriniaeth dwyfol yma'n digwydd. Mewn rhyw ddirgelwch ffyrdd fyddwn ni ddim yn gallu esbonio sut mae'n digwydd. Ni'n gallu dweud beth sydd yn digwydd, ond sut mae'n digwydd, mae e tu hwnt i ni, ond beth sy'n digwydd trwy'r ysbryd, mae'n tynnu'r galon galed i ffwrdd. Ac i ddefnyddio darlun arall, mae'n taflu fe mor bell ag yw'r dwyrain o'r gorllewin. Neu darlun arall, mae'n hoelio fe i'r groes. Ac mae'n rhoi calon lan i chi. Ac wedyn dyna wahaniaeth. Dyna wahaniaeth, lle gynt o'ch chi'n chwilio am esgusodion i fod yn fydol, nawr y byddwch chi'n chwilio am bob cyfle i ymsancteiddio ac i lanhau ac i fod ymhlith pethau Duw. Dyna'r gwahaniaeth, achos mae gwirth wedi digwydd. Mae'n oes rhyfedd i ni'n byw ynddi, lle mae yna lawer yn proffesu ac eto yn dod yn fyr. Ond dyma i chi y gwir grefydd. Dyma chi'r beth sy'n yn ysgrythurol. Mae'n dweud fan hyn, rhoddaf i chwi galon newydd. Gai ofyn i chi eto, a oes ganddoch chi galon newydd? Ydych chi erioed wedi cael y galon yma? Oes na adeg lle derbynioch chi galon newydd? Ac fe ddath yn amlwg yn weddill yr adnodau bod chi wedi dod i gadw barnedigaethau'r arglwydd. Rhoddaf i chwi galon newydd. Ysbryd newydd hefyd a roddaf o'ch mewn chwi, a thynaf y galon garreg o'ch cnawd chwi, ac mi a roddaf i chwi galon gig. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am yr efengil sanctaidd. Diolch i ni ti o Dduw am y llawdriniaethau yma sydd wedi digwydd.
Ac yn gweddio bydd mwy yn digwydd hyd yn oed heddiw, y byddwn ni yn cael gweld calonau o gnawd yn ymddangos. Lle gynt yr oeddent yn galonau o garreg, calonau caled tuag at yr Efengyl, ond o Dduw, yr wyt ti trwy nerth yr ysbryd glân yn gallu gwneud y llawdriniaethau yma ac yn gofyn mai ti fydd yn cael y clod, y byddi di yn gwneud y gwirthiau yma yn ein plith ni hyd yn oed heddiw. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r carol rhif 2 ar gyfer heddiw'r bore yn Faban Bach, Carol rhif 2 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.